Tafidiṛalit Imaziɣen n Marikan Ugafa, tasbeddit Tiregwa, tasbeddit Tawalt akked terbaɛt umezgun amaynut amaziɣ, s tdukli n Berbère Télévision akked Tamazɣa Monde TV, ad aɣ-d-suddsen tazrigt tis snat n waggur amaziɣ di Montréal. Ad d-yili wahil s wazal-is, s tmedyazt, aẓawan, amezgun, isaragen, timsekniyin akked waṭas n temliliyin. Aggur amaziɣ di Montréal, tafaska tadelsant, aẓun Imaziɣen n Marikan Ugafa amseklu, ad yeǧǧuǧǧeg, ad yennerni, ad yefk aẓar. Aset-d, ad ɣ-d-tefkem afud, am umeqyas ad nezzi, tagmat-nneɣ ad tezdi.